Masindumba rietwa ni Maureen Kinya mona ni rietwa mathithio ni Purity Richard. Ibwega modi nontu bwakanya gaka magita kwa magita mitino ya barabara ni karai kujairwa na guko kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi kuri barabara ira cijikene muno kwithira iri black spot na kaunti ya Meru ni Subuiga, kaunti ya Tharaka Nithi ni Ndagacha ya Nithi. Untu bura batumire ndithia rugono ruru ndi mwandiki onteto na muthomi onteto iyi story tukaratu ithoma ukaigwa antu bana bagukwira antu bana bagutigara baigwa cibitari ndaciuria nyuma ya antu kugwata mutino nyuma ya antu gukwirwa ni endo bao na bangi kugwata banje cha mwiri utoro bwithaira bukariate ndacwana na antu baraba kwiri ni endo bao na baraba ringikite bunene bage akinya banje cha mwiri na gwatwika une ubagatura ira no inde mworoto jwa kwa ujura munene kirugono ruru tari akikwigwa kiriro kyao na kieba kyao jo ari kinya kuchwa kethira kwe ukomba kuthitho na ikieto mindachwanire na rwangiro thondeki barabara inene kenha batwira imebango iri kubari nayo kiri black spot ya Subuiga na Nithi na kinya ndachwana na rwangiro kurungamiro kadia barabara NTSA tuigwa imebango iri kubari nayo kana ni atia bomba gutethia na kinya ndachoka ndaranitia na bara batungata ira antu barabaragia mutino urio kuringana na ora bethaira baringikite na ruru ni rurugono rwa mwanya maronda ja mitino. Disemba mwaka 2024 antu 338 ibakwirire mitinoni ya barabara. Disemba mwaka 2025 antu 115 bakwira mitinoni ya barabara na mbeu ikiongerekana 77. Mwaka 2025 ake antu 509 ibakwirire barabarene. Mwaka 2024 antu 788 bagikwira barabarene kuria ni kuona ni kuongerekere antu 261 barabakwirire barabarene. Rwang'ira ugima janthigurune o mwaka irotumaira shiringi bilioni 88.65 gutungatira mitino ya barabara uguraritwe bunene ugatumira shiringi 187 na uria uguraritwe bukai agatumira shiringi 69 na ruru ni rurugono rwa mwanya maronda ja mitino. Furaha kwa kila mtu, tamka neno njema, furaha kwa kila mtu. Kananu Singa. Ojo ni masekananu wa kuma Thore Mikindori kaunti ya Meru na Narua ni miaka 5 kuma kugea wathe bakuremwa gwita mwaka 2021 kumania na mutino jo barabara Nithi aumete nja kwao kuina kiathoneke Mwarong'ina nontu ni mwini na atari wenka rugendo ni ruru ari na mwana wawe uria gitene riu wari wa miaka 4. Mutino jo gikarika ndaumete nja ao kwe kiatho kiari kuna ndethaira ndi dansa kundejite kenda antu asizo kwa aruta mbesa kuria dansa ongi undejite kenda dansi kenda tu save na kiatho kiari kia njuma mosirio kiendelere kunde na mire njuma ntonera accident kuma Nairobi kweja ende gucoka irio tonere ngari ya wanyithi na bura ya guja gujire ndereva kuma Meru kukinya stage Mwembe atatwira ngari tena bureki, lakini kukinya stage Mwembe amberie kuwa ngari tena bureki togo kinya anto kabarikeo ageria gukata ngari kana kugeria kulwamia ngari unte kwira iratoro maguru kinya ibara betagwa bethaira benjirene kwebu baitawa batae kainya nyambo na twambirie kugira ambu stage Mwembe ria twererwo ngari kuthira bureki na mwitire jura ngari jeta ata irimo istakinya nthi kuringana mwina mireji enami na twagwire antu kwina kabari yaiteria kabari kai straight yaitie kinyeguru esoke mama mongo rira bangire kuma umalamine ona agakondoria ngari nyingi wajera yanjira kwena something ye sie kibarabara ne wa kwena manyithi eu ya muthimire au irejira reu ni nonto ndare nyuma gitene kia bithatu ikuthambwa ndathamba kwenda mutemenya ni ate gukarikire na umbere
alafu indagwete mwana njara ya mbere yagitwa yathukana ka something kau etigwaje au leu ningwete nkingo yekwa ndiciara no mwana ngwete kinya ntumba kwelewa nate ciaba mwana ciakarakarire no mbatikira mbisi ngari uje gukinya mwiso antu kabari yambiria kwina mao yena mana kinyuma kia mongo tairire iguru batu biongo birende yena makabari kau yakinya antu ntijimbie mitangira yambiria kuroteti ya roteti yacoka yakinya guntu yakanyana nthi ntelewa yakarire atia after kugwa riu yakinyire kwa mwiso riu niro ndaciethire ariko yantu baijire riu baroja mwana nina mwana tutari amwe jakaria ni ndaringirwo mwana asunukire no tunjara ni nethirire inya ya kumutangira riu mwana asunuka ntije amoji bamojereku mutino jo gukarika achiethire cibitari ya Chuka na buria bwathingatirire ni daktari kumwira mantu jamunangire nkoro ati nagitirwo mukia jwa mugongo ni ju spinal cord na nontu bontu bou ati umba kurunga makairi na bungi gwatuikaga atumaira katheta gwitethia na nontu mwoni kinyuro ati onaga kimwe mwana wawe na warajukwa nithe na atamutungia ritho kairi mwanka narua turi twe cibitari na ara twaikirwe nontu bwa patient Chuka referral hospital ino ndaikirwe nde au outpatient iro daktari baugire o kagitwa maende no ature ende tumwikire ni meruki eu no sauti ya mwisho ara ndaikirwe after 3 days iro mwana uko ejero nithe by the way imbika kwa pen nonto kuma ntuko untetekerwo kuona mwana uko ringi okay na taweta mbere ba mninkera ini boririe ntari kana manto maingi ende ba umbori ndabetekererie ndabera iba muyukie ndabera iba bowe na moje aitawa enjoy kana kuwa ko aitawa enjoy kare mimato kare na meakena na kuma ntuku eu onethe ona mwana nonga nkaromba tukageria wita no na ndeta kwiro ndetire na barega mwana ati mwana mbona gaikuo mai no ntotebu ndakari na indagalukire riu ka mwana akarakare kenda aumba kubitirwa rehabilitation haelewa mamu na agalukire na omani ati kuma ndeko gito spine mbeza range tumira katheta ida connected na urine bag nonto ntomba wiko part yeu ndingi T8 T7 na T9 ndingi maita ya dato ge spine wake alafu magoro kokoro ikuneki nyaigo komboki oborang betanke ora no buweta we komboka koroko kanyama siumete awo kurari kilinya kenene pio kulingana na compression burato kongetha na kuo kwatweka bora antwara kwaringi kiringero gikararila kyaturika kironda bora we antu kwaturikanga maronda lakini ipo aki murungu nonto injorete thayu te kironda ndina kio nomba tiuraja bobo miake winge yonthe o mai kulukirite changamoto nyingi muno ntukuba bakakira masiga kununka leo tigo ni kununka kiago individual kumya masiga na nute kununka nomba tile kindonda niko nayo inatoa uzaa na hiyo uzaa iko na harufu mbaya. MCA wa ward ya Njia Mwenda Ali mwaka 2024 ntariki ni ijere mweri jwena na warataukirwa ni ana bawe baire Melissa Makena na Patricia Mwende na wakigurarwa bothoku kuguru barabara nene ya Embu gwita Nairobi anto kwijikene jaena. Melissa nari close muno na oi are a grade 2 learner akurite
aimbira ndadi ndenda kwa daktari na muno indamulolesha nkona nkoroeke muno is more political. In fact rimona ndiata inyari ndabwithe my campaign ya mangine ya ndiata na bodle ari mwana very young nari outgoing really tombo tumira nari too outgoing nari very close ki huyu bumbu kwa bwake. Then Patricia was still young, nari too jovial, nari proactive. Kinyadra formation yake personality tari kumba such, but nari jovial. No mulela shetu kona ai bubbly. Dito rimbo mutumira, she was bubbly. Mbere ya mutino jukarika betete kuona ngina watwana twawe sibitari no ende kuringana nawe anari gamba riri kotini ijeka kwari na mtu wabangite kumutema ntame. Accident ya karikire tuitete kuolia the mother who was unwell na karite sibitari from December for that period almost 4 months. So ibariete angap inene mno batona na the mother. So a record discharged, so it went to check. Ndi mushiari wonde itheo maisha yari sawa sawa. Rawe na nabaku ithero wiritu nontu kinyanjo eguria wita wandadiniana. Wete mushiba wete rebwaraniria kwithira kwina kuirirwo kukwingi muno. Chewi as their father, their siblings, the 2 sisters babange. Na yake their mother na ki the extended family na family yonde ibare a source of joy maisha yetu. So kwina bando kironda kinene muno korone graciously kikaora murungu imbere nto murungu no yana inya mutino yoyo akarekire munkaru ari it was staged nonto investigation no ikuendelea na case no ikuendelea. Don't tell Lundi mantu amainje nonto still case under investigation though it take long. Twabangirwe nonto from the report irambo mbite kwa yana nkena ishalo baraba ku investigate ibombera ku trace communication chianto like 4 baraba mbite kwa aria na mtoro turingire na ngari ariete ka station kau aturingaira ngari ku madasta cia muthenya that is saa 6 mchana. Ngari aturingira around 2:20 2:30 na indayana story ngida inindete diti ngari for distance from Maua to Ena township deognya Ena. Patricia are nyuma na my driver ambiria kwa restless imbira ndadi nataka kukaa na wewe so trust stop ngari ndadhania driver ngari etithia ndeta ndo ya Patricia twari anwe backseat watwari Melissa nori the passenger seat ira imbere tutadhirie like 500 meters to turn accident after ndego dhana ni gari na mtu aringire muno the left side niyo targeted muno maybe in the mind that niyo ndari behind itikiuke nyuma Melissa nori kitike mbere. The impact here is so much ki Melissa the left side near impact massive na Melissa atomire ku make out of that car real life carry a fetal on the spot. Jamutiari ti untu bubuthu gutaukirwa ni ana ni kironda agatura nakio na guchiikira inya kenda omba gwita na mbere no turo. Pain yakwa was ko salvage kono ana bari so dokirendo ya Patricia nonto ari next to me ndona isawa to my judgment ira nonto the amendik graciously kwari na some good Samaritans barabe yirebeya ndabadhania Patricia oranda muwete then data ku pick Melissa worimbere nonto aunyo kwari na impact. Unfortunately nkimoya judgment yako was right na ari pass. Then I lost Patricia later on in the day to lifted to Karen to Kinya, she passed on na iku painful muno iku ke mwana munkaru ari I cry munkaru ari ntaura
strength tunde chia no kilukira friends parandi nabo kilukira relatives kilukira prayers share friends of mine. It's never easy ikironda entano nkome akikatura with me in eternity. It's painful no ndore ndari rokarika na anabaku the way you are or kana the joy rabare ne maisha yaku kuria bawe tanda di wakinya nyumba wanakupokea wanakufurahia rewe na bo outings. It's painful no nto to never go away. Oruruba muchiari ujo bagutaukirwo ni ana bawe bo baire butiumba kuthira no inde kwaria rugono rwawe ni wirigirwo ati rwangiro kuraitha ukamati barabara ne NTSA amwe na rwangiro kuthondeka barabara Kenya bakajukia matagaria kirintere iria kuri black spot kenda kurigiria mitino na antu baba ingi gwita na mbere gukwira barabarene. Mpambe ne buru nyakwengwa to depression nonto sio rahisi, sio rahisi anapoindira bendete mono. Frida Kanana ni mutiari ungi na woriritwe ni mutino ja barabara indi bubu bwawe bakarikire kaunti ya Bungoma barabarene ya Muhonje tariki 23 Disemba 2025 ari ng'ina wa Walter Simiyu wokoroba miaka 18, Humphrey Mureithi wokoroba miaka 11 na Prince Baraka wa miaka 7 na ana baba bachokete kwethe Bungoma baumite Meru Githongo Kiring'ina. Mbere mutimo no jojo karika bejete kuthika mami ukwa na ndipa kwija twakaraniria abo twethura twina good time nabo mono bari ana bachanga muki mono guko gwatura ntheko kugwirwa mbi ntukwewe mutino juu ndabaringiririe twina babokwa tariki 23 Disemba rukiri tweta twabekira ngari ne Kithongo emenani tukakara twe in touch twe communicate angibore ina abo akinya bakambereza nale bakinya ndakarakara nti baringirite chiakinya themwe chiari themwe na nderika 45 ndaboria bwendere atea safari ekari atea oltambira nikimura yo ambira mam, wacha nikwambie kwanza, nimepigia dad simu nikamwambia tumefika, tuko karibu kufika, akaniambia ana pesa ya pikipiki, so unaweza nitumia 200. Athingatahiria ana bau bawe gukurukira kubaringira thimu kenda igwa bakinyana Kanana na kurikana bwegama ikuringa themwe na ndaika 45 cio tuku niri aririe na ana bau bawe ria muthia indi ataije ruu ni rurwaria rwao rwa muthia rungu rwa riua na ndera Walter mbite ngagwikire mbeca thimune arafu ndithia atia arafu menyora bwitite ura bwakinya bumbire nonto distance ira batigerie kintu 20 minutes bakinya njeo undeta ndekira mbeca nkiringa thimure ndethire mteja ndakara nkigeraia lakini atajukia thimu ithe na ndambiria kundingira thimu kila wakati akimburaia ni atiana batakinya ndamwira onire ntiumba kumenya ugo igore akwi na ndeu betite na uba gukinyete ri yugore akwi ko uno umare ogeta gutega kana ukorithiria aria bakinya ambire ringa imuteja twageria tuja kwithira chikinyire thaa 7 utithimwe gwitekwa na ntikumenya uria gwitire ithe ndena kundingira embira nikitumi utikumbiraga na ndarigwo mwire ateni na ndi ntingi thugani nyakiri ne kwetari etiana bako no kukarikio ntu jabu indi ndaigwa kwina accident ira karikire Muhonje iria antu banana mugwanja bakwite na bangi be wondine ambira tigete wondine ete atege unani eta wondine andingira mbere otebo be wondine mbitete police twina kazi no Walter
bitete police ndamunenkerete thimu etanio nkaigua agitika thimu akamburia akamwira hapana anko usiseme hivyo. Kamulia Collins ni nini? Ambira anko ameniambia ameenda mochari amepata wote wako huko. Nandi kwenda fentere nde kuigua ndarega ku accept ndarega gwitikiria na bako ibakwite ndero bakwire bonde ithi nyata ije ategethira ibaire akumenya umunini atamumenyaga nande andingira thimu amburia ana abokari bang'ana tamwira ti bathatu iri achokere kuita gutega ethire nyaka ukangi kanini katironeka indi koneka nandika kuoneka tiria bathithirie postmortem bonde bothithia postmortem nandi ambira butukuthithia postmortem kwen andera wande kugiro ndi kuikwa hospitali ndoro ire ndera wanandi bathithirwe postmortem. Frida bataiganawa na mukuru wawe na bungi akarajeka kubanga kuthikana bau wenka ni untu batumire kanana arachwa wakiri na bareta koti baraewa court order kurigiria na bau bathikwa Bungoma untu bumwikaira ururu mwanka na arua turi buri ithe wa ana bau kuthikana bau wenka no indi gambare anteto ejiriri kotini kiuria kia untu ire bwangurano cia antu bandurije mwanya gikijiraja kuna ndi mathikwa kurungi kwa pati take time yetu kuthurania mbeca mbi kenda tuona cha safari untu ni ndaje kuntu gukuraja ndachwirwa antu banana twakombora ngari tweta tukweta na tweta na ndikwereanwa ni atiana bakathithia atia bakathikwa onda suggest nontu mtujo kintu kia mbere atarite marriage nini dawariekwa nandi touga tutiretikaniria tika nandi tuikie mate koti nontu itari gutonya koti nontu ni nkwenda kuthikana bako na we na kwenda kuthikana ba tukuitha tugukara nau na safari neu ya expensive tugatia tuchoke tuchiuthuranie kaire arafu tuthithiate tugachoke thiri imbario kana ikugira mwiri twatigira koti ya mwa nontu etire akuruba nale bauga come what may come earth come heaven muruya atitikiria mwana wathi kwa nangi ndamwira nani kuringana no ukuga kiruya mono utiothingata kiruya nontu ikeja kwithira ugo nyombe mwe kuru muruya titonyo imwe kurungi nuteonyithitie mwe kuru ku ugo nuririte mwe kuru baire ndawari no mbere otiririte ugo nuthithitie mantu ja maingi ja gukiuka kimira gia kiruya of which uruga uimuruya na orithingata ikimira ndamwira koguo ndi suggest umbe kanya thikiana bako na weje ntwari kuthika ntikwenda ana bako bathikwa kuntu nandi kure nyanti umba gukinya kaire nontu ompoingire au gwaku nombira ndakinya ku kamburaga nkigwa na bale aire mochari na athikatene ndathietie ntuku nyanti kumenya andi ndikuigwa ndigwa yani ntonere justice yana bako na mantu kotonda neri koti na ni to restrict tote muntu kalingithia mirire wonka koti yamwe kuna ndi ndona nkuthithirwa mathara uja manene na makosa kwithega inya gwatendi mbario yana bako andi koti ndari ndite igamba lakini ndi wakiri uga nabati kuchanjwa na contempt of court kutampa na koti ikiendelea ageta ya meri ateria ajukie barabara nene ya kuma Meru gwita Isiolo nio kethira black spot ya Subuiga gikaro Kenya mucha kithaka kialewa kiri cibitari na bari na ambulance iria itwikite utethio kiria kariba ntereu na kuonokaia barabara agira mutino Subuiga maybe kama ni Meru, Kirua ama Isiolo, na ikiwa tumefika mahali ambapo kuna ajali pia tuna assess, tunaona kwamba kuna huyu ambaye ameumia zaidi in a way that hata akija lewa hataweza kupiga picha, so
tunapiga mahali ambapo tunaona atapata usaidizi. Kama ni Kerua, tunauliza kama wako na specialist kulingana na ile case tumepata. Kerua wakitukubalia tunampeleka. Kama ni Meru, tunapiga simu Meru kisha tunampeleka. Kama ni Isiolo, the same. Kwa sababu hatupeleki tu mtu mahali kwa sababu ni hospitali. Kwa sababu sisi ni wahudumu wa afya na tuko na experience, tunaangalia kulingana na shida ambayo huyu mtu amepata, ndio tunampeleka mahali ambapo akifika huduma inaendelea, kwa sababu sisi already tutakuwa tumemtoa katika hiyo hali ambayo ni tunasema ni danger. Lawrence ariuga bonere ibwega kwithera bari na into bia bata ja ambulance kenda kuondokia uturo bwantu subuiga na untu bari na kiao na untu babata muno ibaditana iria ngugi gwakuye muno na sibitari ingi cia Meru ja Kerua na Meru General kuondokia uturo ndiria mutino jura kujirwa subuiga. Lewa nionere nipatere kuthwa ina those emergency services ni untu tisia ku respond ki accident yake ku respond ki general welfare ya antu untu twina ritingwe baba ingiaja twina nyamusi yake thakaja kwina community to surround it aja kwina maternity issues so nteto chio ndirikarika nture neje lewani umbagwetwa ne combo respond ni kwa emergency services una mbigu ikiantu either kapareta ki kliniki yetu aja kana ikapaike ki hospitali ile akwi aja ja St Teresa Kerua aja kwina Meru General kwina Isiolo kwina Nanyuki so now is hospitali atomba kueva kwitanto edwatu tumbo bando ki kliniki yetu akariba ng'onyi no thimenti antu angi aria gukujairwa mitino bariuga kuthuka kwa barabara cia matura ikugutumaga ntaka na miguo ikaigara barabarene igatenderia njira na kuthika bampere ria antu au kurigiria mitino ng'onyi bakiromba kinya ibao bia kuonania bumps biekirwe batu turi aja je gitare ambura muno twina challenges nyingi muno igitare ambura kura mugujuri ume tabendera jukeja na maya njira ekaja jamba msingire aje kuoneka ngari ikuthirira aja ngari ireja cigatonganira au igatongoka iyo ngari ciguthiriria mbamba au ukeja otaka nyume ko aja kwina mbambu ire aje nyawe ngono umene otisainire wegonia kwina mbambu ithina reflector rira muguju jere aja no kuona gitaka giki kire aja muguju ndajuja ukena mirara mine aja babara nerekene ende ro tukuga itukuga mbambu je tugeka chika mako mtu akuraja akija konaga kwina mbamba arakurukiride ndagata ya mutongeri iri goji rimwe na rimwe aria gukujairwa mitino akari nabo bariromba ntu kumenyera barabara aja chume imwe ya ndagacheje ikionekana kugitwa na ntuku iu ndathithagia rugono ruru aja mutongai gwa kujeri mutino ja bikibiki rukirirwa ntuku iu na mtu umwe arakua na aja kuri na kinya kithioro gikinene mono batanarua kulengiwe twena jua lokere kwena kinyanda kayeto na jua lokere alenge bikibiki aja na neka ni asola na tomba kayeto kumagira na aja kwale ndagaje ndene njia makosa maya buru nokona kuma lekolo na keta loji aria na ajange ndase terena nokona kumala longo kona ngalejete kumala mbae ndisemle zote tenda kadieto na tolojo to kadiko ongo lojo kwase to aringilaria to kamodika lojo ndagate ya Nithi iria iri Mara kaunti ya Tharaka Nithi iria ya kilomita 3 akaribaba bariuga kwire gita antu bathugana ya marundu janko maijo jatumaga mitino ega kujirwa au ende kanisa ikweja bariuga kiutikio gitumi kia mitino ni thioro bibingi na ngari kagira thina ja kuonoka no nganga ya karunga managwe akariba mitheru bakiuga barainya ni kuona antu bakithirira Nithi no ende bari na kiuria kia nire thirikari kagia kiao na atumiri njireu na ingie wirane bakuthondeka ndagacheje no ntutirimwe kana jairi thirikari yugite kathondekwa ndarasi anyithi thina muno no ntu ngari chithagwa jumite nare kuma marima chiemanite Nithi ni chithagwa china thina muno no ntu chithagwa especially inene chithagwa ikamatite mirigo eminene irori na mbasi ikamatite mirigo ya minene nirio njokaga mostly kana ile ikamataga ndigo nijo chekaga mostly ikina kwa au ndarasari mutege ndo tamarundu mankoma
thina ni ngari yaku ithwe membie kuleta mess gutinda wengi kuringana na nithi na kuringana na kona ile yau ngari ikamisimbweki tu ni Mulungu utura moyo nago kona kuringana ora thirikari ithirite gitwa idi no nkinya batwekere flyover nikenda kunyianyia mitino nithi ni babwirite utuboganiria na ntuti nikenda tumba kwethira tukinyianyia mitino nyithi au twiromba barakise haraka nonto muntu atise ne muntu uriko omba kuthirira unyithi ona waraitha guntu kurakunde gukwirwa kwina accident iranene muno ni aunithi indi kithi abo turuthangira haraka twaomba gukena muno barabarene ya Soboiga akari ntereiji bariuga ibakurikana bwega ma kwerio thirikari yariungite ntereiji na barathima thoko eu kenda berekania black spot ya Soboiga bakiuga nandi banogetwe ni ntabariko ya mitino antu au abakiuga ibao bimwe bya barabara aja bitionekanaga bwega kwerio thirikari yejite thima barabara na bauga bagachinja barabara iyo ya Soboiga na yathimwo market yonde na yashinjwa kejotega barabara batigwitira aja igacoka igeta uria so bakeja guchinja barabara iyo igakara mitino nyia ile Soboiga njira ni kandurwe onto kuma rugeni aja kwina ma ya kandurwa angachi kuja tachi kuja untu bungi njira ya mtu driver keja wataka njira hiyo akotaka nai taka kinya mwicho ina ko njira ya kandurwa ithire bui oni pompo barombo thondeki bwa barabara na haraka nonto youth yetu ira nyingi nio eturira kia njirene na kugita accident nyingi kwe bamonya bona accident batutiga tutena mbeo tukaremo barikana na bangi batigana banini na ketha njira une igiti tutethira tukilucia antu ya bau moroto jwakwa jura munene kirirugono ruru tikuthikira kieba kia bara baringikite aki nontu kuthikira aki gutitethia ndachwana na rwangirwo thondeki barabara inene guku Kenya ni Rukenha ndina biuria Kathumba accident ireta i combination ya manto maingi number 1 kuina uitithirio wa ngari kuina muitithio ngari kuina maintenance ya ngari eu uria ngari eu ikari discipline ya njira na inya guntu kumwe no kwithirwe njira inya ikethirwe ina ithioro birito kana irima birito lakini ukethiria ndereva uria witithitie njirene atikumba ku obey road marking irio sense irio speed ire bati gwitiwa guntu fulani na combination ya factor ichionde icho tumbite kuona chi gitumi kana kithithikia kia accidents njirene chetu cha Meru na Tharaka Nithi County black spot chetu inge ya Soboiga njirera yonde okena manona nithithiritwo marking njaga nikirinya tutatura twakano tuku njirene twitawa cutters wa muriko uo kuona njira arekinyi kwina inya saini cha barabara nyingi muno china menia na njira eu iki kwe arairia ndereva ikimwira enekangia nyia speed anto aja kwina hatari bora ni untu bumwe tuthithitie gwakikisha antu be well informed uitumira njira ere ndachoka ndachwana na rwangirwa kuraitha wagiru barabara na kurungamira karia barabara ne NTSA batwira thina yongwa inairi NTSA bakiuga kenda kumenya njira ni black spot no mwanke thingatanie makarika ja mitino miaka 3 muthingatanio na kuma au bakajukia tagaria na tayari ibanenkanirite mendekithia jao ja kuthondeka ndagacha ya nithi bwega maintain our road safety audit ibeja bakategera barabara bakauga barabara bila bikutuma ithrai black spot ni 1 2 3 4 and until to investigate na to the corrections are done ketha ni structure cia barabara ketha ni road user atekwerewa barabara either way kato communicate ira ke bara bagutumira barabara eu bakamenya antoa ni black spot so after 3 years anto ethra ina black spot ethra ina accident
imbingi tukamenya iu ni black spot, tukeja tuka investigate, then tukalias with other road agencies, tukamenya kwina thina. This is what we do. Kuringana na rwangi rwa thondeki ba barabara inene Kenha, mitino yumanagia na mantu ja maingi moro na mibango eririko ya gwaka gace njeru nithi iria kwirigirwo gutumira shiringi bilioni 7.5 na ndawa ya Subuiga nayo ni kwaramia barabara eu. Aja nithi imbije Mumiru ena viuria mono bakwithirwo imbito kuthithia itojukitie jukumu eu na nombere ya Meru without fear of contradiction that project ireo tuina contractor thai jawecha ina ui itumbite kwithirwo tukithithia design cia antoaja itugwaka ndaracha njeru iria kethirwo ere mita 880 na twithirwe bado tugiaka approach ciayo cia kuma saidi ya marima na kuma saidi ya mitheru project yonthe kethirwo eri influence gonto gwa kilomita ithatu twithirwe tugi correct thine once and for all kathioro kare areke very sharp na sharpness yu no tubati ku eliminate ende ku me eliminate no mwanka twithirwe njire yu irite itithua rotere iu egwita Isiolo kenda to improve junction iu na gwita itithia rotere ikumaanisha ate ikumaanisha nandi ikomba kwithirwo igitonya inyeri ingithia miunda yantu rugono ruru rurionanio gwati buria burio barabara-ini imwe ja nithi na Subuiga kaunti cia Meru na Tharaka Nithi antu gukwira kiritio bangi kugurarua buthuku na bangi gutigwa na banja cia mwiri gukurukira kajuka baria twaraniritie nabo ubatu bwa mpui burio bakwagirithia barabara ici na bungi kuinyirika gukunene kurio kiri barabara ingikite na ibagwitio tethio kenda bomba gwita na mbere no turo na babata buru kava kurigiria nkurukie kworia Masendumba Maronda Jamitino.